Prezidente Repúblika José Ramos Horta apela asaun urjente kona-ba seguransa enerjétika no tranzisaun iha komunidade zero emisaun Ázia Plus. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o diskursu iha simeira online AZEC Plus kona-ba reziliénsia enerjétika iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, kuarta ne'e. AZEC ne'ebé inisia husi Japaun iha tinan 2022 no lansa husi nasaun parseiru hamutuk 11 iha tinan 2023, sai hanesan plataforma ida hodi avansa dekarbonizasaun iha Ázia ba neutralidade karbonu, enkuantu atinje kresimentu ekonómiku no seguransa enerjétika, kria dalan oioin ne'ebé adapta ba nasaun ida-idak nia sirkunstánsia. Simeira online AZEC Plus 2026, ne'ebé organiza husi Primeira-Ministra Japaun, Takaichi Sanae, partisipa husi líder sira husi rejiaun Ázia, inklui parseiru sira husi AZEC nian. Simeira ne'e partisipa mós husi reprezentante senior governu sira seluk husi Austrália, Brunei, Kamboja, Indonézia, Índia no Sri Lanka, no mós reprezentante sira husi Ajénsia Internasionál Enerjia, Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, Institutu Peskiza Ekonómika ba ASEAN no Ázia Leste. Prezidente Horta simu ho laran haksolok Japaun nia proposta aprosimasaun ne'ebé aborda krize imediata no vulnerabilidade estruturál sira. Iha tempu badak, Prezidente identifika asesu ba finansiamentu ba kompras kombustivel no haforsa sistema fornesimentu nu'udar elementu vitál ba nasaun sira hanesan Timor-Leste, atu mantein fornesimentu eletrisidade, proteje uma-kain sira, evita komérsiu fiskál ne'ebé difisil, no salvaguarda produsaun agríkola no seguransa alimentár. Emerenciana Pinto, STL News.